Rajakhor agulini jotono slai malkhung eba tongkosong lukurok thangphai khwlaiwi motor stand amchai twi khwlaiwi. Malkhung mothornai rokni logeo hasteni dalbidal thaini lukurok thangphai khwlaimani bo nukjago. Phiyaba laithanai bisiba romwi a motor stand o kwrwi kaisa phano toilet. Abono twiwino salbrum brumno deramungrokgo kwlainani nangwi tongkha motorni samung khwlainai rokni simi romwi stand o phai tongnai tongkosong lukurok. Abono twiwino stand ni khoroksa motorni samung khwlainai saklaikha. Agi rogo o stand o kaisano toilet tongmani phiyaba bisi nwi eba bisi thamni swkang kwcham motor stand amchaio parking zone ni samung chengdrop rogono a toilet swbaiwi rwjakha. Aboni ulo teisa a toilet no swnamnani bagwi mungsabo sep nahorjakliya. Aboni bagwi amchaini baniya khwlainai rok, malkhung mothornai rok belai kheno deramung rogo kwlainani nango. Jotoni slai bwrwi rokno belai kheno deramung rogo kwlaimani nukjago. Tei dakti kheno kaham sep khwlai rinani bagwi Agartala Pura Nigamni naikolnani thanio kobokmung khwlaikha amchaini baniya khwlainai tei stand ni malkhung mothornai rok. আসলে খুবই দরকার, বিশেষ করে আজকে মোটরসাইকেল চত্বরে প্রায় প্রতিদিন লাখ খানেক লোক ট্রানজ্যাকশন হয়, যাতায়াত করে বিভিন্ন সাইড থেকে, নর্থ থেকে ইস্ট, ওয়েস্ট থেকে ইস্ট। ঠিক যেখানের মধ্যে দীর্ঘ 5 বছর হয়ে গেছে সুলভ ভাঙছে, ভাঙার পর আর দ্বিতীয় কোনো সুলভের বন্দোবস্ত করা হয়েছে না। রিক্সা চালক, অটো চালক এবং যাত্রীরা ভীষণভাবে অসুবিধা হচ্ছে। এই বিশেষ করে এই মোটর স্ট্যান্ড, এই পুরনো মোটর স্ট্যান্ড চত্বরে একটা ল্যাট্রিন নেই, বাথরুম করার মতো কোনো পরিস্থিতি নেই, জলের কোনো বন্দোবস্ত নেই। খুবই দুঃখজনক। বিশেষ করে মহিলাদের ক্ষেত্রে, মহিলারা তো মানে ভীষণ সমস্যায় পড়ে। সরকার মানা করন জানা, যে আয়ে প্যাসেঞ্জার আয়ে প্যাসেঞ্জার, লোকেল লোকেল, দোকানদার দোকান, যে আয়ে হই এনে পেচ্ছাপ করতেছে। আমি বারণ করলে কয়, "তুমি কে?" স্বাভাবিক না, আমার বাপের দিনের সম্পদ না, তুমি কে? এই যে এই জায়গাটা এই হাল, আমরাও গাড়ি চালাই অনেক সময় প্যাসেঞ্জারও দুর্গন্ধে সামনে লই আইন গাড়িটা, কি করুম? সুলভের তো একান্ত দরকার। Bureau Report, Kokkhorang.